Yog Kos Lauj tus nyuj no, nyob Mus Kheej no thiab. Nyuj hauv zos ib yam na, tus no yog Nyiaj Txam Yaj tus na. Nyuj nyob hauv zos ib yam thiab. Hnub no ua ntsis plig me nyuam tshiab thiab tso rau sawv daws tau saib na. Nrau kiag, nrau kiag. Cuag xas taib xwb tus no. Kub si. Kos txhib koj tus kos. Kub si. Koj tus xav nrau kawg li os. Twb yuav nrau, twb nrau. Ob me, ob me npaum li, ob me, ob me. Koj tam sim no. Ob me li, ob me li, ob me. Pas yog mas koj puas kub xiav. Hais kiag lawm. Ua yog. Yog ib tes lauj. Yeej qhab no. Yuav loj tiag tiag. Siv zog tag tag, siv zog tag tag. Nyuj no nyob hauv zos ib yam xwb mas ntshe nrau ntev. Nyob hauv zos no ib yam xwb ntshe nrau ntev kuv nyuj no. Cov saib ntshe yuav muaj saib heev. Tshaj plaws li cov nyuj no. Av ncaws tas zog thiab. Xas taib tus kwv ntuj. Tus no ces cuag xas taib xwb na. Tom ntej. Tshab plaws tus dub, tus dub no ces luam tuag nthi xwb. Tus dub no ces luam tuag nthi. Ceev faj na, ceev faj na. Ob yau. Yog tus hnyav dhau nqa tsis tau thiab. Yog tus no hnyav tshaj uas Hmoob tus hnub ib os. Tus hnyav tshaj Hmoob tus hnub ib os. Txhob ncaws siab, ncaws siab yeem ntau. Qhov nyuj no ces nyuj loj na. Sib zog tag tau. Hnub no ces cov nyuj ces ntau txhua khub na. No yog tus chiv tus luam tuaj nti thiab yom. Niag qhi tuaj nti tiam xwb ces. Yog nws txuag zog no muaj puab percent, tab sis nws yeej txuag thiab, rau qhov tus liab yeej ua tsis heev thiab no ne. Yeej ua tsis heev thiab no ces nws yeej txuag thiab no. Yog heev kawg na. Thiab tas zog li os tub. Neeg qab kawg nkaus. Nws tiv tauj tsaug zog los kuv tua lawm. Yog nws nrau nws maj mam hwj thiab kom txog txoj kev nws ua nws ntawd mas. No ntev kawg na, twb tau 7 nas this no kiag na. Ub no mas nyuj nyob hauv zos xwb mas nrau ntev. Zog tsis tas mas tsis tawm li. Tsam no yog nws nkaug ces nws yaws xwb. Yog nws maj mam nrau no muaj percent na hnub ib lawv tus ces kuv Rau kom caj dab ntug ne. Rau kom caj dab ntug. Txheem nkaus thiab. Ua, ua. Hnub no cov tswv nyuj ces qaug xwb xwb hais cas hais na. Los pab lawm, los pab lawm, nej xav tham. Ua kiag lub me hnub ib thiab lauj. Kuv xav kom nws tswj na. Pab tsaj av no wb siab loj zog. Zoo li ne. Txhob daus siab, daus siab tsis laib, daus siab tsis ntab. 10 nas this no ho. Ua 10 nas this no ho. Ob peb nas this cas, 10 nas this ntau no ho. Zov tsis tas tsis tawm na kub nyuj no na. Nyuj caub caub. Kub nyuj no ces tej zaum yuav kav 30, 30 thiaj li nrau. Tsis yog tiag tiag. Tiag li. Cov me nyuam peb khiav laj kab los. Peb cov me nyuam peb khiav laj kab los. Tsis yog tiag tiag. Zog tag nrho thiab. Zog yeej tag nrho li thiab. Siv zog no hos. Twb yog nws txawj txuag zog, yog tsis txawj txuag zog, yog nws ua txhua zaus nws tsis yeej tau. Txhua zaus nws siv zog no thiab. No tau yeej kiag na. Tus no yog Nyiaj Txam Yaj tus na, nyob rau peb Mus Pheej no thiab. Yog ib tug nyuj loj ne. Qhov siab twb yog 1 mev 23, 24, ntsov 1 mev 90. Yog tsis sib yog tiag tiag li thiab. Tau yeej kiag li no. Nrau li no cas dab twb loj. Nrau no cas dab loj.